Kardom. Neli men Gaonbura Timung. Neli pini dak nanglitum pherangke athengno pen chepaklang pon kangtung alam, mate dak nelitum LORPC ahin pen chepaklang pon kangtung alam lalo. Si Karbi akhei atum patta pu necessity abang kachini kompik lang. Sitame non kai kachelar apor ahut political parties atum dak council atum punon, ba assembly punon, ba parliamentary punon, sitame Karbi Anglong aphan sonson a-project nangkipi dopiklo. Laso adim along longle, bang most probably longle, laso ahin lo. Si non, for example, pini airport aphan punon, ba solar project aphan punon, mate non la four lane aphan punon sitame non lahai asai abang pini bomlo. Sitame ilitum akhei atum abang kedam aphrang a-generation atum abang patta pu ahormu abang an a-importance kipipe ajoine pini arni ilitum ko-an ma a-value kelongji ateng abang ke a-value pini don don ba komane ke dak ningkan pharo sose apo ke deng pen dokok ko ke sitame longle apatta kavedet ajoine pen alanglitum along kaprek shift nangkok ko ke sitame alanglitum aphan abang laso land acquisition amen pen pini compensation tang ya ta sitame kelongle atum sitame dokok hai le pini. Lasi lahai kapavedetji aphan mononthi patta pu ahormu abang ke non arni ke isi a-documents ke la-an a-necessary a-documents je laso pen ajoine pen thang mononthi akanahok avedet nangji pu laso kacharaikom theji aphan abangsi labang laso message kepaleji aphan pu ajoine pensi labangso asong abang ke mahang tangtheklo, pen pining arni aningkan si plenglo. Lasi laso amei along pen amatsi neli angsong mate Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame kachiningri pon kedo kangtung abang ke lalo. Si non along along asonson a-project along Karbi Anglong mate Karbi atum along le kaparlo pon along an ke genuine atum aphan an abang ke alangtum aphan abang ke justify dunji aphansi chiningrilo, chiningrilo. Jate hoi komane angbong dalal kachijok dun chok ajoine pen alanglitum kanahok dokok pulo tangte alanglitum aphan justice kipi along alanglitum aphan cherapdunpo pusi neli Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame ning chethe padoponlo. Si vangjilang arni ladak non kethanlo ilitum Karbi arong arong ilitum la LORPC atum pen jalinsi ilitum alongle aphuthak seminar a-program sitame ilitum kedeng ponji aphan ilitum kachingvai mek do. Laso along nelitum kedamji along, along an sitame arong arong adap mate rong asar atum sitame nangkacherap nangkachedodunji aphan alanglitum pen lamchak sitame nelitum long pon-iklo. Si la non jasemet pen abang ke non la Asian Highway 1 mate National Highway 39 along four lane nanglevek pu alam abang ke ahoklo. Lasi labangso alam aphuthak apot ke kedamtang aningkan 2022 September 2 arni nelitum pherangke amei kepha, Andaman Solo pherangke amei kepha sitame nelitum warn-lo je dak komane dalali atum abang komane patta ke dak nombor cholang komane atum ke eksonia patta cholang, advantages cho-en pen alangtum aphan kebai chokai pen abang alanglitum pini amiyadi nangsolam pipo nanglitum, ilitum 50% nangpi nangpo laya, lahai alam kachobai kachokai pen nanglitum labangso asai kedeng abang ke ingtonkok si memu. Athe nelitum pen kachetarlip jongsi nanglitum labangso asai alam ke nelitum kelonglo le pulo tangte labang ke nelitum sitame isi bak action abang ke do nangkokpo. Lasi laso abang sitame nelitum pangthek-ik bomlo. Si pini so amei along ke nelitum pangthek-ik bomlo si nelitum.